Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ашьхақәа уи хырхәоит уара, иҟоума даҽакгьы укабаз, адунеи изуҭои уара хас? Ҽаџьара мшынк абас иубон, угәаҵа иҭоу ҽа мшынк иасҳәон. Ашьхақәа шлоушәа угәы иабоит, дара ԥызак реиԥш иуеиҿырбоит. О, сазнацадгьыл сыԥсҭазаара! О, исызгәакьоу сыԥсынра! Иҟамлеит азхәашьа ажәақәа, ажәа узку уара. Иҟамлеит азхәашьа ажәақәа, ажәа узку уара. Море ласкает берег твой, горы склонились пред тобой. Где на земле есть край такой, что ты мне ответишь о земной? Нет, не пытайся отыскать море, что может так ласкать. Гор побережье навсегда не найдёшь нигде и никогда. Есть на планете Земля моя, и не гордится, не вру я. Край мой любимый, Абхазия, песнь о тебе моя. Край мой любимый, Абхазия, песнь о тебе моя. Сарион Ҭаркьыл, ажәеинраалақәа. Аԥшаара. Лашбыжьк аҩуеит харантәы, еҵәакгьы ҭаауеит харантәы, Аҵх иагәылгаз амҩала сцеит. Алашбыжь сацәцароуп уаха, сиаҵәагь сахьӡароуп уаха, амҩа санылан акыргьы снаӡеит. Ажәҩан ҵеиџь сҭаԥшырц ауп сызҿу, аха схы быкьны сҭаҳар ҳәа сшәоит. Лаӷырӡык уа аԥҭагь инаҿшәоит, уи шәахсны инанылоит сгәаҿы. Ажәҩан азакәанқәа еилсыргарц, ажәҩангьы иаша ду асырбарц, амҩа санылеит, акыргьы снаӡеит. Аҵх лашәа мазгәыцә сахьынҳалт, жәҩан гәарагьы схыкәшан сҭалт, аха уаҟагь анцәа дсымбаӡеит, илкыдшәан еиҵәак, адгьыл иазцеит. Иблаҟьо шьҭа ажәҩан иалазаап еиҵәак, издыруада, сабазар ма сакәзар, иаҭынхо уи еиҵәагь ҽнак, аха еиҵәамзар уи, сара сакәзар? Сыԥсы адунеи иазымкрашәа збоит, излахәу аҭыԥгьы иазымхошәа збоит, сыԥшуп, итҟәацуеит уажәымзар уажәы, нас уа насыԥгьы еилабгоит, избоит амҩан уа ԥсцәаҳакгьы дыԥшуеит, асаркьалгьы макьана ҿымҭ исзыԥшуеит, сгәатҟәацбжь сышьхақәа ирыхьӡарц, амца аҵоушәа ишуеит, еилашуеит. Уаанӡа аҟармаҵыс ашәақәа сҵоит, сцәаӷәоит, даҽазнык иласҵоит, нас аҿа зхылҵша рыцк сыдгьыл иазныжь, исзыԥшу амҩала ҭынч саргьы сцоит. Аҽадақәа. Ажәҩан иаҵаԥсоит рыблақәа ҭраа, ажәҩан аҿы иҳәуазарц рҭахуп, ркьахьқәа карыжьын, аҽадақәа ажәҩан рҭахуп, еиҵәаџьаа шырԥыеҵәо умбара, ахзагь хыҟаҟаан иқәрымҵоз убра, асар рымҩагь аҽадақәа иркәаҳарын, аҽада ахәаабжь ажәҩангьы иаҳарын, аха аҽадажәқәа шәзышьҭоузеишь шәара, ажәҩан амаалықьцәа иргахьеит, шәа шәлахьынҵагьы уаҟа иршахьеит аҽадара. Акьахь нақәҵан, ҽадак рыманы ицеит, амҩан уа егьырҭгьы нарыхьӡеит, ааҵәақәа ирыҵоуп аӡлагарахь еихоит, шарԥыеҵәагьы абар хыхьынтә икаԥхоит, ажәҩан ашәарҭа иацәцахеит еиҭа, аха адгьыл шәоит, ирацәахар урҭ ҳаӷеиҭа. Изнаруххьеит ашәҭқәа сымгәыӷӡо сышцоз, иатәызшәа жәҩан гәашәқәа исхашҭит сызцоз, исхашҭит схы-сгәыӷьқәа баргәмыз рацәа, исхашҭит сыгәҭыха, исыцхоз иахьа. Рыԥшӡара аҿаԥхьа ҽашьушәа иӡыҭуа, ицәырган сырзаԥхьеит сыбзиа сҵысуа. Ашәҭқәа иреиӷьыз, зегь реиҳа игәыгӡаз, аҩызцәа инрылҵын, исеихырхәеит нас. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Басаԥхьа, басаԥхьа, идыргеит рыбжьы. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Басаԥхьа, басаԥхьа, идыргеит рыбжьы. Кылкана гәаҭа, амра лаԥши, сишәақәа сгәаҵа разҟыла иарҭәит. Исхашҭит схы-сгәыӷьқәа, ибаргәыз рацәа. Исхашҭит сыгәҭыха, исыцхоз иахьа. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Басаԥхьа, басаԥхьа, идыргеит рыбжьы. О, Адунеи аҟынтәи аинтерес зҵоу ажәабжьқәа. Америкатәи ҵарауаа ателескоп Хаббл ацхыраарала, адгьыл кәымпыл амҩаныжьаҿ убри аҩыза аминерал рбеит, уи аҟынтәи акислород аура зылшо. Астрономцәа амза уи араион рыԥшыхәит, Аполлон акосмостә ӷбақәа ахьтәоз. Урҭ амза кратер Аристарх рыхьӡны идыруоу аплато ҭырҵааит. Аристарх амза илашоуи ахәаԥштәы змоу азонақәа рхықәаҿ иҟоуп. Аҟазацәа крааҵуеит иақәгәыӷуеижьҭеи абри араион иалкаау агеологиа амоуп ҳәа. Ара ирыԥшааит аминерал, уи ильменит ахьӡырҵеит. Абри аминерал ишу, мамзаргьы афымца мҩангага ала амҩаԥгара акислород алҵуеит. Уи ауаҩы иԥсыԥгаразы, мамзаргьы аракетақәа рзы былтәыс ахархәара алшоит. Аҵарауаа изларҳәо ала, амзаҿа акислород аарԥшра аҭҵаарақәа рзы иҿыцу фазаны иҟалоит. Апланетаҿы зегь раҳа иауу ауаҩы Леонид Стадник Украина дынхоит. Уи игабаритқәа рзы ишәҵатәи ишьаҵатәи рызҵаара аӡбара проблеманы иҟалеит. Уажәы Бельгиатәи аҟазацәа Стадник ашьапымаҭәа аус изырӡбеит. Ақалақь Ҳасселта ашьапымаҭәа ӡахцәа уи изы 62 размер ицо ԥшь-ботинкак изырӡахит. Ашьапымаҭәақәа акы ианеиҵаха кьылак еиҵамкәа акапан амоуп. Уи аӡахразы метрак асахҭан цқьа агеит. Британиа Ду алагарҭатә школқәа руак аҿы 5 шықәса инаркны 11 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа аҵара рҵоит. Ибзианы ахымҩаԥгашьазы ашкол хәыҷқәа ашоколад цырақәа ҳамҭас ирырҭоит. Ари аҩыза аҳаҭыртә ԥшьгара ззыҟалаз уи ауп, ашкол адиректор излеиҳәо ала, аҵара зҵо ахәыҷқәа рышықәс шмаҷугьы, ара дедовщина захьӡу ахымҩаԥгашьақәа рацәаӡаны имҩаԥыслон. Абри азы ашкол анапхгара иаҳхысыз аҵара шықәс аҩнуҵҟала акырынтә ашкол хәыҷқәа ашкол рыццара рықәшәеит. Ҳазҭалаз ашықәс азы иҿыцу аԥшьгарала аҵара иалагеит. Ари аԥшьгара ҿыц ахәыҷқәа зегьы иргәаԥхо иҟалеит, аҭагылазаашьагьы еиӷьны аҽаԥсахуа иалагеит. Сынтәатәи аҵара шықәсазы ашкол аҟынтәи макьаназы аӡәгьы дҭырымцац ацәгьоуразы. Абри лҵшәа змоу аԥшьгара ҿыц иаҿагыло ҟалеит. Хаҭала астоматологиатә ассоциациа ахарара аднаҵеит ашкол анапхгара, избанзар ашоколад фара амилаҭ гәабзиара фатәы иаҿагыло ирыԥхьаӡоит. Ашоколад ахәыҷқәа рхаԥыцқәа быжьнахуеит ҳәа азаԥхьаӡоит ассоциациа. Аблақәа руа сыршәҭа инала, схәыцра иалам сгәаҵа ԥха, иҟоуҵар абзиабарала, бымӡа саблит сеиқәырха. Иҟоуҵар абзиабарала, бымӡа саблит сеиқәырха. Ох, шьыри, шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала насыжәгыла, аиқәшәара иауазеи нас ҳара? Ох, шьыри, шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала насыжәгыла, аиқәшәара иауазеи нас ҳара? Сыла иабом амра хара, илашьцамхеи са сдунеи, зегь ангәырӷьо сылашара, агәырҩа цәгьа са сзанеи. Зегь ангәырӷьо сылашара, агәырҩа цәгьа са сзанеи. Ох, шьыри, шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? мчым бысгәаԥхо, сбыргәаҭеиуеит амца схыжьны, аха дарбан ба бызхо? Сбыргәаҭеиуеит амца схыжьны, аха дарбан ба бызхо? Ох, шьыри-шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала насыԥ дула, ҳаиқәшәар иауазеи нас ҳара? Ох, шьыри-шьыри, сара сгәында, сызбыргәаҟуазеи сара? Бзиабарала насыԥ дула, ҳаиқәшәар иауазеи нас ҳара? Аинтерес зҵоу ажәабжьқәа. 4000 шықәса раԥхьа ҳера ҟалаанӡа Китай иаԥҵан раԥхьатәи ахәшәқәа аҟәартәрақәа рыхәшәтәразы, аҵиаатә харшқәа, ахьшьратә еилазаарақәа, агәырлаҵара, ахыблаара, убас егьырҭгьы. Иахьа адунеи аҿы зегь раԥхьа игылоуп Китаитәи амедицина ауаҩытәыҩса исуставқәа рыхәшәтәразы. 6-тәи ашәышықәсазтәи ашәҟәы аҟынтәи амаза арецепт ааганы, Пекинтәи ацентр аҟәартәрақәа рыхәшәтәразы аҟазацәа, аҵарауаа, Урыстәылатәи аҵарауааи дареи иаԥырҵеит ахәшәтәратә крем аҟәартәрақәа рзы, уи Ревматин ахьӡуп. Китаи аҳәынҭқарра амедицина аҿиара ашәышықәсақәа иргәылсны иаауеит. Уи иахьатәи аҵарауаа мацара иаԥырҵаз акы акәым. Урҭ раԥҵарақәа рҿы рхы иадырхәоит ашәышықәсақәа рыҩнуҵҟала Китаитәи абиԥарақәа иаанрыжьыз аԥҵамҭақәа. Александр Македонски акырынтә аибашьрақәа мҩаԥигахьан, аха урҭ рахьынтәи акы даҽак еиԥшымкәа иаанхеит аҭоурых аҿы. Уи аибашьра аҵиаа агара иазкын. Амала уи аҵиаа ҵиаа башамызт, ауаҩы дахәшәтәуан. Адгьыл бжьахала Сокотра Индиатәи океан аҿы инхоз атуземеццәа иаадрыхуан акы еиԥшымыз аҵла, алое ахьӡны. Убри алое мацаразы Македонски уи адгьыл бжьахала еибашьрала игеит, уа инхоз иҿагылаз зегьы нырҵәаны. Ари зегь усҟан иалагеит Фоо Хасамо инапхгара аамҭазы. Ари ауаҩы акитай аҭоурых аҿы акәым, адунеи аҭоурых аҿгьы имаҷуп ас еиԥш иҟоу ауаа. Иахьагьы аимак-еиҿак мҩаԥысуеит ари аимператор-енциклопедист изкны. Китай уи ацқьа амедицина анцәахәы ҳәа дрыԥхьаӡоит иахьагьы. Фо Хисамо иоуп ашьҭа зкыз акитаитә хәшәтәра аус. Уи иоуп раԥхьаӡа акәны иаԥызҵаз аҵиаатә формулақәа. Уи ихаан иаԥҵахеит аиҭакрақәа рышәҟәы. Аимператор имаз анаукатә дырра убриаҟара иҳаракын, дызҭагылаз ашәышықәса иаԥысуа, убри азы уи дрыԥхьаӡон аамҭақәаҿ аныҟәаҩы ҳәа. Иара ила иалагеит мрагыларатәи амедицина аҿиара. Китаитәи императорцәа шәышықәсанҵра арекордқәа зегьы ирхысит. Урҭ рынҵра 240 шықәса ыҟан. Уи ус шакәу ҭҵаарала ишьақәырӷәӷәоуп. Аҳақьымтә ҟазара иазку ашәҟәқәа ирнуп 7000 рҟынӡа арецептқәа, еиҳараӡак урҭ аҵиаақәа роуп изызку. Аҩбатәи ашәышықәсазы ҳаамҭа ҟалаанӡа Китай иҟалеит адунеи аҿы раԥхьаӡа акәын афармакопеиа. 600-тәи ашықәсқәа раан иҭыҵит том рацәала ахәшәтәқәа раҳкәажә захьӡу аԥҵамҭа Сун Си Иамо ибзоурала. Иҭышьуамызт шьапақәа, дынхагәышьан дыцәгьамкәа, имагәышьан џьмажәаха, ироуп ҳәа дгәыӷуан аҵиааха. Аха ӷьычцәа иагәарҭаны, иачычеит иџьма гәарҭан. Ала лымбатә ихҭырган, иԥсы уаха џьмак ҭырган. Шьапыгәа, шьапыгәа, ушԥархазеи, ҳара ицаша, уажә ирбаз маӡашьа. Ажәахымш хәылбыҽхамҭаз, аӡын мра ҭашәамҭаз, уаԥшәма шьақәҿырҭит, аҵәца иашҭаӡ иаҿырҭит. Шьабаҟа, шьабаҟа, ушԥарфази, шьабаҟа. Шьапақәагьы днарԥылеит, аччаԥшь ибла инархылеит. Асас иҭоуп дахьқәа, даҵамхароуп шьапақәа. Иџьмазыцәгьа нарзишьит, аишәақәагьы неиԥишьит. Ирфон, иржәуан, еигәырӷьон, иаԥҵаҳәангьы инеимырдон. Шьапаҟа, шьапаҟа, ушԥарфази, шьапаҟа. Шәас уара агәараҳәа, ишәҳәа уара аӷьараҳәа, аҳаҳаи рари рагәа, ари жәахап шьапаҟа. Ажәахатәи ахала, ҳаԥхьа иқәлеит мариала. Аҳаҳаи рари рагәа, ари жәахап шьапаҟа. Шьапаҟа, шьапаҟа, ушԥарфази, шьапаҟа. Дкәаша-кәашон шьапаҟа, гәырӷьара дардагәа, изгәаҭозма цәгьара ҳәа, дгьежьуа дықәын афаҳәа. Аӷьычра акәын хаҭала, ачара зиуаз гәыҭыӷьала, аҽыҩ-сыҩҳәа илацәхәыцуан, аҩыза лусқәа иацкьысуан. Шьапаҟа, шьапаҟа, ушԥарфази, шьапаҟа. Са сцәа дахьқәоуп аиаша, ҳаӷоу-саӷоу иниаша, рерамақәа, рерагәа. Ушԥарфази, шьапаҟа, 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 ушԥарфази, шьапаҟа, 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 ушԥарфази, шьапаҟа. Қырҭтәыла Борис Паҷаӡе ихьӡ зымдыруа уаҩ дыҟамзар ҟалап. Ашьапылампыл абзиабацәа иахьагьы алегенда еиԥш илацәажәоит, уи ихьӡ хашҭра ақәым. Борис Паҷаӡе икариера аетап хада иалагоит 1936 шықәса инаркны. Усҟан зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын Спартаки Тифлистәи Динамои рмаҷ СССР аҿархәмарразы. Уи аамҭазы Тифлистәи Динамо рацәак еиларҵәарамызт. Ашьапылампыл абзиабацәа агәыӷрагьы рымаӡамызт Тифлисаа аиааира ргап ҳәа. Ахәмарра зегь ззыԥшыз еиԥш иалагеит. Спартакаа ҩ-мпылк ҭадыршәын ԥхьаҟа еихеит. Аха хәыҷы-хәыҷла Тифлисаа ацашьа еиҭаркын, амаҷ 3-3 ҳәа инарыгӡеит. Хымш раамышьҭахь урҭ акомандақәа аҩынтәраан еиқәшәан, иацҵаз аамҭазы Тифлисаа аиааира ргеит. Уи амаҷ акыраамҭа аҿатә хәмаррақәа рсенсациа еиԥш иалацәажәон. Иабаанага уи усҟан аӡәгьы изымдыруаз Тифлистә Динамо? Изусҭцәақәада урҭ ашьапылампылҩцәа еицырдыруаз Спартакаа ириааиз? Усҟан урҭ азҵаарақәа рҭак аӡәгьы издырӡомызт, аха уаантәи иалагоит иахьатәи Қарҭтәи Динамо аҭоурых. Усҟан ауп раԥхьаӡа данырба, данеилыркаа уажә зыхьӡ хашҭра зқәым Борис Паиҷаӡе. 1936 шықәсатәи амаҷ збаз ашьапылампыл абзиабацәа ргәаларшәарала, усҟан урҭ раԥхьаӡа ирбеит ари ахәмарра аԥшӡара ду шаҵоу. Адәы данаақәла инаркны, Борис Паиҷаӡе ахәаԥшцәа хихон ихәмарра иалаз афырхаҵарала. Иџьашьатәӡамызт абри аҩыза ихадоу афорвард дызмаз акоманда аиааира шнагазгьы. Уи уажәгьы ирхамышҭуа хҭысын. Паиҷаӡе ахәаԥшцәа зыкласс ҳаракыз ахәмарра дирбон, уи азоуп 10 шықәса икоманда каԥҭанс дшыҟаз. Адәаҿы иҟаиҵоз зегьы ихатәы ҟазара аарԥшра акәымкәа, аиааираз ақәԥара иазкын. Уи ала Борис Паиҷаӡе иаамҭа ԥхьаҟа акыр дазцеит. Хынтә Паиҷаӡе СССР-тә аҿа архәмаррақәа рфинал далан, аха икоманда аиааира иазымгеит. Фынтә иара дахьыхәмаруаз Қарҭтәи Динамо апризтә ҭыԥқәа ааннакылон, аха ичемпионханы изыҟамлеит. Уи, уахәымшкәа иуҳәозар, Борис Паиҷаӡе аҭыԥ ду никылоит Қырҭтәылатәи ашьапылампыл аҭоурых аҿы. Паиҷаӡе ишьҭанеиуаз акомандақәа СССР ачемпионат аҿгьы аиааира ргеит, аҿатә хәмаррақәа рҿгьы. Ианакәызаалакгьы урҭ рыхәмарра ԥшӡан, иӷәӷәан, урҭ Паиҷаӡе дзыхәмаруаз ирзынижьыз ашьапылампыл иасуан.